endurinn í upplíka. Það er náttúrulega bara jákvæmt. Þetta er bara helst að halda áfram. Jú, mér fannst þetta mjög, veistu minna, fyrir ári síðan var ég ekki eins og búin að ákveða flytinga. En svo bara gerðist þetta. Við ákveðum að taka slæginn, sko. Prófa þetta. Það hefur bara gengið vel. Maður sleppir við allt það. Ég er bara eitthvað að sé húsið mitt og vinnunni og... Þetta eru 900 metrar ef ég fyrir lönguleiðina. Nei, ég held að ég sé bara fyrsta. Það er gaman, sko. Gaman að breyta. Já, ég vil, mér finnst miklu betra að búa hér. Það er miklu sæðan. Ekki missa af nýju þáttaröðinni Aftur heim næsta þriðjudag klukkan 20:30.